Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Nairalyn Felicia. E título pa nos meditashon di awe ta No Hasi Redu, Papia di Bida. Redu ta un veneno mortal. E ta kaba ku e persona mes ku ta gusta papia riba otronan. Si henter dia bo ta papia riba bo kolega di trabou òf si henter dia bo ta papia riba bo bisiña òf si henter dia bo ta papia riba e ruman di iglesia, sigur sigur esei lo venená bo propio bida. Sigur sigur bo bida mes lo bira un kos di papia pa hende. Awe Dios ke pa bo meditá riba Proverbionan 18 versíkulo 21, Morto i bida ta den e poder di lenga, i esnan ku stima esaki lo kome su fruta. Apresiado amigu i amiga, bo tin ku kome e fruta di bo palabranan. Si bo ta murmurá, kritiká i hasi redu tur dia riba otro, lo bo kome fruta di morto i fruta di krítika i redu pa bo mes. Pero si bo ta kome e fruta di bida, e fruta di e Palabra di Dios, lo bo ta felis. Lo bo kome e frutanan di Spiritu Santu. Skohe awe pa kome un bon fruta, e fruta ku ta hiba na bida.